yog saib zaj kws has txug tug nplua nuj hab Laxalus yog nyob huv Lukas tshooj 16 nqe 19. Muaj ib tug nplua nuj nwg naav tej txoog tsho zoo zoo hab kim kim, hab nwg naj nub noj seem noj so. Muaj ib tug txiv neej pluag pluag hu ua Laxalus, nwg ib ce mob ua paug mag. Luas pheej coj nwg tuaj tso rua ntawm tug nplua nuj ib saab qhov rooj. Nwg xaav has tas nwg yuav tau noj tej mov kws poob sau tug nplua nuj lub rooj lug. Txawm yog nwg txom nyem npaum li ntawd na, los dev tseem lug yaim nwg tej qhov txhaab hab. Thaum tug txom nyem ntawd tug, cov tim tswv ceeb tsheej lug coj nwg moog nyob ntawm Anplahas ib saab. Thaum tug nplua nuj tug, luas tsuas coj nwg moog nog, hab nwg moog raug txom nyem nyob huv tub tuag teb. Nwg tsaa qhov muag saib sau, ua cas nwg pum Anplahas nyob dleb dleb, hab nwg pum Laxalus nyob ntawm Anplahas ib saab. Tug nplua nuj hu has tas, Txiv Anplahas, thov koj hlub kuv hab lauj, hab khaiv Laxalus muab nwg tus ntiv tes mus tub dlej tuaj rua kuv tais kuv leej me ntsis os, rua qhov kuv nyob rua cov nplaim tsuj qeeg nuav kub le os, txom nyem kawg le. Tab sis Anplahas teb has tas, Me tub, koj puas ncw txug thaum koj tseem ua neej nyob na? Koj muaj noj muaj hnav, Laxalus txom nyem tsis muaj dab tsi le, nwg nuav nwg tau zoo, koj tsuas moog nyob huv qhov txom nyem. Tsis taag le ntawd xwb, tseem muaj ib tug kwj tub tub ua peb hab mej lawm. Saab tim teb nuav yuav tuaj rua saab tim mej ko los yeej tsis tau, hab cov saab tim mej yuav hla tuaj rua saab tim teb nuav los yeej tsis tau. Tug nplua nuj has tas, Txiv Anplahas, thov koj khaiv Laxalus rov moog txug kuv txiv lub tsev, kuv tshuav tsib tug kwv tij lawm os. Kuv Laxalus moog qha rua puab, nyob tsaam puab haj tau lug nyob rua qhov chaw txom nyem nuav hab os. Anplahas teb has tas, Koj cov kwv tij tub muaj Mauxes txuj kev cai lawm na, hab tej lug kws cov cev Vaajtswv lug sau tseg lawm, ca puab coj lawv le tej ntawd. Tug nplua nuj teb has tas, Txiv Anplahas, tsis yog le ntawd, yog ib tug kws tuag lawm na, sawv tsees moog qha puab, puab txhaj le tso puab tej kev txhum tseg. Tab sis Anplahas teb has tas, Yog puab tsis noog Mauxes hab cov kws cev Vaajtswv tej lug qha, txawm yog ib tug kws tuag lawm sawv tsees rov qaab moog qha los puab yeej yuav tsis ntseeg le. Tug phooj ywg, thaum koj noog zaaj nuav taag, koj yuav xaav le caag?